Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕн ӕз, Кокойты Агуындӕ. Горӕт Цхинвалы арӕзт цӕуы мемориалон комплекс нӕ бӕстӕйы рӕсугъд фидӕны тыххӕй йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыцы хъайтартӕн. Сӕйраг арӕзтадон куыстытӕ фӕуыдзысты азы кӕронмӕ. Арӕзтадон куыстытӕ бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы центры сӕ тӕмӕны сты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ мемориалон комплексы арӕзтадон куыстытӕ. Абонмӕ куыстытӕн сӕ фылдӕр хӕст ӕрцыд. Сӕйраг конструкцийы алыварс территори арӕзт ӕрцыд дыууӕ хуызы гранитӕй, уыдонӕй сӕ иу ӕрттивдзӕн, иннӕ та нӕ. Куыстытӕ сты махӕн уже мӕнӕ в основном сыджы хъуыдис еды басӕттӕгӕнӕн куыстытӕ уыдон сарӕзтам. Уыдон сты иуылдӕр гранитный плитӕ арӕзт. Ис площадкӕтӕ ӕмӕ уасины къӕпхӕнтӕ сты, мат ӕви кӕсы нӕ бирӕ ахӕм. Иннӕтӕ та сты лӕгъз гранитӕй, постамент куыд хъуамӕ уа лӕгъз гранитӕй, афтӕ у арӕзт. Арӕзт цӕуынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ проектмӕ гӕсгӕ. Ацы бонты аразджытӕ кусынц мемориалон комплексы алыварс территорийыл хӕрзарӕзтадыл. Монументы алыварс ӕвӕрд ӕрцӕудзысты бандӕттӕ ӕмӕ йӕм бауадздзысты электроны рухс. Кӕрдӕг байтауджысты, стӕй ма къутӕртӕ осажинаг, бӕлӕстӕ осажинаг, уыдон дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон в основном фӕсажын байдайынц зымӕджы бӕлӕстӕ ӕмӕ сӕ сахӕм бӕлӕстӕ ныззӕгъой, мӕ сахӕм бӕлӕстӕ хъӕуы, уыдон талатӕлласджысты ӕмӕ сӕ ныссадджысты. Освещение есть уличное освещение, кӕй хонӕн чави, ӕмӕ уыдон дӕр сты уже заказгонд ӕмӕ сӕ ласджысты. Бандӕттӕ дӕр афтӕ, уыдон дӕр сӕ бынӕттӕ уже сӕттӕ сты ӕмӕ сӕ куыддӕр ӕрласой, афтӕ сӕ сывӕрджысты. Сӕйраг конструкцийыл, кӕцыйы бӕрзонд у 6 метры ӕмӕ йӕ дӕргъ та 30 метры, барельефты хуызы ӕвдыст ӕрцӕудзысты ирон ӕмӕ уырыссаг хӕстонты скульптурӕтӕ, кӕцытӕ тох кодтой фидауынгӕнджыты ӕмӕ нӕ гарзджын тыхты сконды. Ацы монумент дӕр ныридӕгӕн у цӕттӕ, ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы уый дӕр ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн, фехъусын кодта арӕзтадон объекты прораб. Монумент дӕр бынаты ис уже ластой йӕ. Ӕрмӕстдӕр ма мӕнӕ куы къул куы сет кӕнӕм гранитӕй, уӕд ӕй уый фӕстӕ уже хъӕвджын ис ед саразын. Мӕ ма йын иннӕ хӕйттӕ дӕр хъуымӕ ласой, уыдон дӕр уже ласыны ввонг сты. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл мемориал уыдзӕн бронзӕйӕ. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕны арӕзтадон организаци Гарант Групп ӕмӕ йӕ аивадон ӕгъдауӕй сфӕлындзыныл та кусынц цӕгатирыстойнаг скульптортӕ. Мемориалон комплекс арӕзт цӕуы инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ прорабы ныхӕстӕм гӕсгӕ объект эксплуатацимӕ ратдзысты ацы азы кӕрон. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Цхинвалы ныр дыууӕ къуырийӕ фылдӕр куыст цӕуы Сырх Дзуары арӕзтадыл. Ацы сыгъдӕг бынат ныппырх нӕуӕдзӕм азты зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы. Уый фӕстӕ цалдӕр хатт аразджытӕ ӕрывнӕлдтой аргъуан сӕндидзын кӕнынмӕ, фӕлӕ-иу куыстытӕ ӕрлӕууыдысты. Ныр арӕзтады инициатортӕ систы бынӕттон ӕвзонг лӕппутӕ. Куыстытӕ уагъд цӕуынц Алайнаг епархийы къухдариуӕгадӕй. 3 недели назад мы приступили непосредственно к заливке фундамента. И практически вот этот фундамент, подушка, фундамент, площадка, они будут готовы уже вот в ближайшие дни, уже практически они сделаны. И на этот момент будет все это законсервировано, потому что уже погодные условия не позволяют качественно это делать. Тем более фундамент должен, как говорится, дать осадку, естественную осадку, чтобы быть готовым к принятию уже самого, значит, здания. И на следующий год мы уже будем, мы непосредственно приступим к возведению самого, значит, храмового комплекса, то есть как он себе представляет. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц нӕ горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй бирӕты. Ивд цӕуынц донцӕуӕнтӕ, ӕмбӕлон уагмӕ кӕнынц митуромӕнтӕ, афтӕ ма цалцӕг цӕуынц донкӕмтӕ дзӕуыцы бынӕттӕ дӕр. Абон уал ацы куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц Гафезы уынгыл дӕсӕм хӕдзары. Тема дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Горӕты администрацийы коммуналон хӕдзарады кусджытӕ дарддӕр кусынц горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты агъуыстытӕ уӕлӕнгай цалцӕг кӕныныл. Цӕрӕн эксплуатацион къантурӕ кусджытӕ абон ӕрывнӕлдтой Гафезы уынгыл дӕсӕм хӕдзары агъуыст цалцӕг кӕнынмӕ. Уый тагъд бирӕ бынӕтты ӕмӕ уый тыххӕй цӕрджытӕ горӕты администрацимӕ куы бахатыдысты, уӕд сӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъуыд. Аразджытӕ абон ӕрластой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ ӕрывнӕлдтой сӕ куыстмӕ. Кӕд сӕ боныгъӕд бауадза, уӕд ӕппӕт куыст дӕр бакӕндзысты цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Ахӕм куыстытӕ ма горӕты Горӕты администрацийы тыхтӕй конд ӕрцыдысты ноджыдӕр цалдӕр муниципалон хӕдзары. Коцоева 14 уым частичный ремонт кровля, частичный ремонт ма хъӕуы, кӕм желобтӕ кӕм хъӕуы ивын, уыдон раивын байдайӕм, снегодержательтӕ, трубатӕ бафидар кӕнын байдайӕм, хъӕуд кӕм сты. Астӕккӕ кусӕм Гафезасе, мам дӕр ӕвхуызӕн куыстытӕ кӕнӕм. Тельманасе ма куыстам, мӕ уым асфальт ӕвӕрын зӕххыл мӕ ӕви тыххӕй бахизӕн нӕй машинӕмӕ, ӕви тыххӕй ол временно нӕ куыст фӕуагътам, мӕ куыддӕр фӕуый куыст, афтӕ райдайдзыстӕм дарддӕр кусын. Цӕрӕн эксплуатацион къандорайы банысан кодтой, зӕгъгӕ, цалдӕр бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕн сӕ агъуыстытӕ раивын сӕ бон нӕу, сӕрмагонд техникӕ сӕм кӕй нӕ рӕхсы, уымӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ сӕ алывӕрсты арӕзт ӕрцыдысты цӕхӕрадӕттӕ, гаражтӕ, мӕнгагъуыстытӕ ӕмӕ ӕндӕр мӕнгагъуыстытӕ, ӕмӕ сӕ хъӕуы ӕвӕстиатӕй ахафын ӕмӕ сын сӕ бынӕтты ссӕрибар кӕнын. Цӕрӕн эксплуатацион къандорайы ныфс бавӕрдтой, зӕгъгӕ, муниципалон хӕдзӕртты агъуыстытӕ уӕлӕнгай цалцӕг кӕныны куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Иуӕй-иу хӕдзӕртты агъуыстытӕн арӕзт не рцыдысты митуромӕнтӕ, ӕндӕр бынӕтты та раст арӕзт нӕ уыдысты ӕмӕ миты уӕзӕй ратыдтой. Дарддӕр обследовать кӕнджыстӕм кровлятӕ, заявлениетӕ кӕсӕсӕн чурдыги мӕ по заявлениям сӕвджыстӕм, мӕ сӕвджыстӕм мӕджы кӕм ма проблематӕ уыдон аразджыстӕм, ремонт кӕнджыстӕм дарддӕр дӕр. Муниципалон хӕдзӕртты агъуыстытӕ уӕлӕнгай цалцӕг кӕныны фӕдыл цы нывӕзт арӕзт ӕрцыд, уый фӕлгӕтты ӕппӕт ацы хъӕндзинӕдтӕ иуварсгонд ӕрцӕудзысты ацы азы кӕронмӕ. Четкъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Цыппӕрӕмӕй ӕстӕм ноябрьмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы уагъд цыд фарастӕм националон театры ӕхсӕнадӕмон фестиваль ахӕм номимӕ «Сцена без границ». Фестивалы хайад райста Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр дӕр. Уыдон равдыстой спектакль «Фатимӕ» режиссер Дзуццаты Тамерланы ӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Фестиваль уагъд цӕуы дыууӕ азы иу хатт. Фестивалы Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театрӕн лӕвӕрд ӕрцыд сӕрмагонд приз «За сохранение национальных традиций и сценическое воплощение поэмы Коста Хетагурова в спектакле «Фатима». Единственный из всех спектаклей на этом фестивале, на котором был аншлаг, это был спектакль «Фатима». Единственный спектакль, который принимали, может, с криками «Браво» и это самое, с несколькими выходами на поклон, это был спектакль «Фатима». То есть по зрительному состоянию, можем сказать, вот в этом плане. Спектакль был тепло принят критиками, в плане, опять же, показа его критики увидели очень много интересного для себя в этом плане, потому что для них это было новое, для них Коста Хетагуров, он как бы если звучал у них на устах, что есть такой поэт, который стоит перед Осинским театром, его памятник, то сейчас они первый раз столкнулись с этой поэмой на сцене. Ныр та базонгӕ ут нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Абон у хурбоныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад у 16 градусы. Райсом 12 ноябры Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы 5. Дзауы районы хурбоныгъӕд, бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы 4. Къуайсайы хурбоныгъӕд, бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы 5. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы 6. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй схиздзӕн 15 градусмӕ, ӕхсӕвы та уыдзӕн 3 градусы. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стауын зӕгъын хӕрзбон.